Iki cyiyumviro umuntu yagitanguje ku bwanje nari yumviye yuko nugira ico nkoze kugira dufashe abantu bashikiwe n'umwuzurire w'amazi, maze kuvyiyumvira kuko sanzwe mfise umuntu, sanzwe mfise inshuti, naciye nikora kuri Elvis Kamsoba, umukinyi asanzwe akinira igihugu cacu, umukinyi asanzwe akinira equipe nationale y'intamba mu rugamba. Niho ndabimubwiye yaciye cyiyumvira gifata mu minwe, aravuga ati nashaka kugira ico nkoze. Mu ncamake Elvis Kamsoba niho yaciye yumvira gukora iki gikorwa. Twatoye ngaha mu Kajaga kuko n'ahantu batewe n'amazi, abavyeyi bamwe hari ababuze abafasha, hari n'abandi bataye izabo baromoka baja kuba ahandi hantu aho babegeranije. Rero twiyumviye aha kuko n'iki gihe turimwo ari igihe abavyeyi bariko bararondera ibikoresho vy'abana, ca twiyumvira yuko twoza ngaha mu Kajaga mu Kinyinya tukifatikanya n'abo bavyeyi bagowe gose kurusha, badafise ico bofashisha abana babo kugira basubire ku mashuri, ca duhitamwo gutora ngaho. Abana turabahaye amakaye, tubahaye amakaye 10 bivanye n'uburyo umuntu afise. Tubahaye amakaye 10 n'ikaramu. Oya, igikorwa nk'iki turagitanguye kizobandanya. Twosaba yuko abategetsi boshigikira abantu nk'aba, na cyane cyane kuborohereza, bakabaha umwanya, bakaborohereza kuko hari benshi bafise umutima wo gufasha, usanga batabikora bivanye n'indongozi z'aho hantu, kuko benshi biyumvira yuko ari amafaranga umuntu ariko ararondera, ariko siko biri. Abantu bafise imitima myiza bariho, kandi abantu bifuza gufasha kuri bike bafise bariho. Rero twosaba ubutegetsi ko bwoza burorohereza abo bantu, ntibiyumvira ibintu byinshi, kuko benshi baca biyumvira yuko wari nk'imfashanyo ivuye ahandi hantu, ariko umuntu kuri dukeya afise adusangira n'abandi. Rero twosaba yuko ubutegetsi maze barorohereza abo bantu, babaha umwanya, babaha n'amahirwe kugira baserure urukundo bafise ku bandi. Abandi bakinyi dusanzwe dufise bakinira mu bihugu vyo hanze, mu bihugu vya Buraya, no basaba nabo ko bogira uwo mutima nko Elvis Kamsoba afise, kuko burya gufasha simpaka umuntu umwubakira inzu canke umuhe inzu. Umuntu urashobora kumufasha bivanye n'ukuntu abayeho, ukamufasha muri milieu yiwe arimwo, kandi bikamufasha gose, bigatuma atera imbere. Rero twobasaba yuko bogira uwo mutima w'urukundo, ntibiyumvire kuguma bakina iyo hanze baganya ama interview yabo, ariko biyumvire n'abandi, kuko bobo nibatera imbere n'igihugu kizotera imbere. Durafise akarorero nk'ibihugu byinshi aho usanga abastare benshi ari abantu rangiranwa mu bihugu vyabo, aho usanga benshi bafise n'amastati, ugasanga hariho igishusho ciratiro c'uwo mukinyi. Rero no ngaho iwacu birashoboka umuntu agira iyo image mu gihugu ciwe bivanye n'ibikorwa akora. Ego twobasaba yuko boza ngaha mu Burundi, ni benshi bariho bo gufasha, ni vyinshi byo kurangurira ngaha mu Burundi, byo tuma n'abandi batera imbere biciye kuri bo ku mpano bahawe na chance baronse.